Pinia bangke nili nali tum afan CRPF requirement mate labangso wareng warsai puthak sinali tum panang than pechini pon ikpo la sinali tum kaiki ason details mate klarda kalam bangke nali tum labangso video alosi thek ponong ikpo tangte aprang si kardom kadu kave karbitich 2.0 YouTube channel ong kelangara do anafan stame la penali tum jong sina chinghon support do pulte labangso YouTube channel ke chinghon pen subscribe igon la pena dung het si stame belarjan theklongi hola bangso dim tanali tum beri denon la la pule mon on fit nili ajat a video le mata azada bertale labang so YouTube channel ong nili upload stamina litum mobile ong an notification nang le penali tum berta ka chinda prang la pen ke theglong da prang afan la pen padar depin penali tum telegram channel ong jong si join jelang pole dam pen play store long aprang sinali tum telegram apps bang install lam igol la pen dat nali tum la penali tum labang so video description long stami link long ni labang so link long ber penali tum nang join don igon hodak nali tum telegram channel ong jong si join iglo prote ason son wareng war saya puthang nili hodak si paklang ik thailo tangde pini labang so CRPF requirement aputhak le pathiek man chethan polonang lapen lang polonang penon chethan polonang CRPF ASI requirement aputhak le lapen nali tum jong se labang so details lang igi pulte labang so video description long stame link bang pi dela lapen nali tum telegram channel long dam pen stame details nali tum long pon ikpo tangde non son son nile Jithan polonang la CRPF requirement aputhak le name of organization banali tum chini ikpo full form bangke Central Reserve Police Force nali tum dak thek ponlong igi la pendak name of post bange SI la pen ASI la pendak total vacancies bang 212 ando la pen job category bangke dak central government job lo la pen job location bang all India lo la pen kumatum se apply loing ma pulote eligible candidates from all over India angkang arat doan bangke jogdun iglong lo lapen apply dun iglong lo lapen application starts bang dak first me pen sidak chengpon iglo application bangke lapen ke apply ninga process bangke online se apply panang po lapen selection process bang PST written exam lapen interview ai hui dak en pon po lapen non klar dak pen dak chithan pon lo nang CRPF ASI requirement 2023 kaduk avipen 212 an SI lapen ASI vacancies dak do polon non labang so details le lang polona aprang si number 1 along nalitum thek ponlong iki sub inspector RO labang so adim kaduk avipen 19 an post thak pon iklo lapen UR atumhan unreserved afan 8 lapen EWS atumhan hini OBC afan 5 lapen SC afan kithom lapen ST afan EC ladak tanalitum jogdun iki pulte jogdun iktame lapen dak pe level 6 bangke danglitum 35400 an nalitum long pon ekpo education qualification bangke kachar yang dengki nai bangke bachelor degree ke untang abang pu abang pinang pol lapen mathematics lapen physics computer science subject pen stame ki untang abang pu abang pinang pol lapen number 2 along sub inspector crypto labang so post along nalitum kaduka ve pen 7 ando labang so dim pen category wise dak thak pon lo UR mate unreserved hinido EWS atumhan isido OBC atumhan hinido lapen SC atumhan isido lapen ST atumhan isido labang sodium dan nalitum jogdon ning hang pulte jogdon iktame lapen kechar liang deng bangke bachelor degree kiuntang abang pu mate abang pinang po lapen number 3 along sub inspector technical afanta dakadu kavepen po andak posto lason tak taksi UR atumhan hini EWS atumhan isi OBC atumhan isi lapen SC atumhan isi ST atumhan dak bangke ave lapen education qualification kachar leng deng kenai bangke lapang B8 BTH ki untang abang pu abang pinang po lapen number 4 along talason la sub inspector civil male atumhan dak bangke female atumhan ali male candidate atum pinso abang pu tum sidak jogdun long ikchode lapen name of diaktha number of post bang dak 20 do kaduk awepen lapen UR atumhan 8 lapen EWS atumhan hini lapen OBC atumhan 5 SC atumhan kithom ST atumhan hini dak post do pon iglo lasi ning hang abang pu tum jogdun iktame lapen number 5 along dak assistant sub inspector technical nalitum dak stame jogdun ikme athema dakta kaduka wepen 146 an posto lapen UR atumhan dak 59 EWS atumhan 50 OBC atumhan 39 SC 22 ST dak 11 andon dak bang ST atumhan stame ongchet nasinalitum jogdun ning hang pulte dakta nalitum jogdun iktame lapen kachar liang deng bang dak 10 class pass te choglo nalitum lapen 3 years diploma donang po radio engineering kalite electronics kalite computer kalite azad institute pen stame nalitum 3 years bangke
ki untang abang pinang po lapen BSc in physics asan dak tok pon do sonsoni nalitum lang pon ikon lapen number 6 along bangke assistant sub inspector along bangke dak kadok ka pen 15 ando lapen UR atum han 6 lapen EWS atum han ini OBC atum han pli lapen SC atum han ini ST atum han AC labangso dim taning hang pol nalitum jogdon iktame lapen kacharli ang ding bang tadak nalitum thek ponai pass in metric English General Science and Mathematics from any recognized 3 years diploma donang po nalitum labangso dim ta lapen age limit bang adak nalitum below 30 years mate 30 years span Gyong nai lo 30 years 21 years to 30 years an labang song bong malam menalitum jogdun iklong pola pen for assistant sub inspector atum han bang 18.25 an nalitum las labang sortang bong malam abang pitome jogdun iklong po lapen application fee lang damlo pulte dak category wise dak thak pon iklo female to atum han staminil lapen SC ST atum han ta sikai sipinang nai UR EWS OBC atum dak faro hini pinang po SI lapen ASI SI along faro hini lapen ASI along faro isi lapen CRPF recruitment selection process banani tum PST mate pet exam sida endpoint pol lapen ke applying a process ban ka duka weda chini puta hailo aprang sina letum labangso video description along sta link long pon ekpo kali pol dinani tum la screen along thek pon long iki http://crpf.gov.in labangso dim humre dam xtabe chok ekpo lapen nali tum aprang si ka apply afan hodak login afan nali tum registration pa prang nang pol lapen login po lapen application hodak chingpu ikpo application form lapen hodak kenang sosot ana address kadok ka nali tum fill up dun ingon lapen the comments tame upload nang po lapen nali tum form submit nang po lapen payments tame pinang po lapen kijut si bang kanalitum labangso ka apply nalitum acknowledgement alulong iyo labang nalitum printout igdet nang po lapen adet bang dak fast me pese cheng pono lapen kijut si bang labangso chiklo 21 May 2023 si last date lo lapen lalo last date la anlo la sinalitum prabjin pen jogdon ning hangatum jogdon iktame lapen nalitum jong selabang so article long wang lo pole nalitum dak pen kithom aling long pon ekpo official notification aling lapen apply link lapen official website nalitum dak pen long pon ekpo lalo nalitum kan malabang so video share un serego lapen labang so video kilang pen jong sening sample te nalitum labang so YouTube channel la subscribe igon lapen nalitum telegram channel long jong si join ikelang polte join ikon adak stame nalitum job information bang adak stame long ikpo lapen apps do nalitum play store long rampen install dam ignang po telegram apps bangke lapen det sinalitum labang so video description long wang ikon link long ikpo labang so link long ber ikpen nalitum nang join dun iklong po tangte pinia video long bang lapat hek pen la anchor lo lapen labang so advertisement alo nili already telegram channel long senik alo lapen apply links tame nalitum just nai pilte nili telegram channel long stame pi ikpo la sipinia video long bang ansi kang ton pon ekpo la sido methak me ka doka ve carbiti 2.0 YouTube channel long kilangara do an fans tame nili hen pen KARDOM.